بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فنحمد الله عز وجل الذي يسر لنا وأنعم علينا بمثل هذه المجالس الطيبة المباركة في بيت من بيوته، وهي أحب البقاع إليه سبحانه. نتذاكر وإياكم قال الله قال رسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وهما خير الكلام وأصدق الكلام. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة. نزلت عليهم السكينة، فلذا تجد من الانشراح والطمأنينة في حضور مثل هذه المجالس ما لا تجده في غيرها، فهي رياض من رياض الجنة. قال نبينا صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: يا رسول الله، وما رياض الجنة؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: مجالس الذكر. هذه المجالس لها من الفضائل والعطايا والمزايا الخير الكثير. تنزل السكينة على أهلها، وهكذا وغشيتهم الرحمة، تغشاهم رحمة الله عز وجل وأنعم بها من فضيلة، وهكذا تحفهم الملائكة بأجنحتها. ثم قال نبينا صلى الله عليه وسلم: وذكرهم الله في من عنده. تفكر في هذا الحديث العظيم الذي ربما يطرق سمعك كثيرا كثيرا. هذا الحديث العظيم فيه فضائل 4 لهذه المجالس.
آخرها وذكرهم الله في من عنده. استشعر هذه النعمة العظيمة أن يذكرك الله عز وجل في الملأ الأعلى. وانظر في حالك: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. فأنت العبد الفقير الضعيف، وبسبب هذه المجالس يذكرك الله، فأنعم بها من فضيلة. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Alhamdulillah, pada kesempatan siang hari ini kita bisa berkumpul di salah satu dari rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau hafizahullah taala menyebutkan pujian pada Allah Subhanahu wa taala, puja dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan banyak pada kita sekalian kenikmatan dan karunia. Kemudian beliau bersolawat dan salam kepada Rasulullah SAW beserta para keluarganya, para sahabatnya, dan para penerusnya hingga akhir zaman. Kemudian beliau menyebutkan bahwasannya pada kesempatan siang hari ini kita bersama berkumpul untuk mudzakarah, yaitu adalah untuk mengingat firman-Nya Allah Subhanahu wa taala dan sabdanya Rasulullah SAW, dan ini adalah merupakan sebaik-baik kalam, dan ini adalah merupakan sebenar-benar ucapan. Kemudian beliau menyebutkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Mastama'a qaumun fi baitin min buyutillah", yaitu tidaklah berkumpul suatu kaum di salah satu dari rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, yatluna kitaballah, kemudian mereka membaca kitab Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika seorang membaca kitab Allah Subhanahu wa taala, akan dia dapati ketenangan dari firman Allah Subhanahu wa taala yang dia tidak dapati pada selainnya. Dan ini merupakan perkara yang dimaklumi dan sepantasnya untuk diketahui. Kemudian beliau menyebutkan hadis dari Rasulullah SAW, "Idza marartum bi rawdatin min riyadil jannah farta'u." Maka apabila kalian melewati suatu kebun atau taman dari taman-taman surga, maka bergembiralah, maka senanglah. Kemudian para bersahabat menanyakan, qalu wa mariyadul jannah, mereka menanyakan apakah itu taman-taman surga. Kemudian beliau menyebutkan yaitu adalah majalisud dzikr. Nabi alaihi salatu wasallam mengatakan itu adalah majelis zikir atau itu adalah majelis ilmu. Dan majelis ini ya terdapat kebanyakan atau terdapat banyak di dalamnya keutamaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan di dalamnya. Wa yatadarasunahu bainahum, kemudian mereka saling mudarasah, saling murajaah, ya, saling mempelajari dalam ilmu agama. Maka janji Rasulullah SAW dan Allah Subhanahu wa taala menjanjikan wa ghasyiathumur rahmah, maka rahmat atau kasih sayang akan meliputi mereka. Kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala akan meliputi orang-orang yang hadir di dalam majelis ilmu. Kemudian juga wa anzala alaihimus sakinah, kemudian akan turun pada mereka yaitu ketenangan.
akan turun pada mereka tumakninah, itu ketenangan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wafathumul malaikah, kemudian mereka akan dilingkupi oleh para malaikat. Maka apabila seorang merasa akan nikmat yang sangat agung yang Allah Subhanahu wa taala berikan padanya, maka dia akan memiliki semangat untuk mendapatkannya, untuk memperolehnya, bahwasanya dia berada di majelis zikir. Kemudian wa dzakarahumullahu fiman indah. Kemudian terlebih lagi bahwasanya orang-orang yang hadir dalam majelis ilmu akan disebutkan kepada para malaikatnya, makhluk Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa taat padanya. Ini adalah merupakan kebutuhan atau merupakan keutamaan bagi seorang yang hadir di dalam majelis ilmu. Karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan sebagaimana beliau sebutkan, ya ayuhan nas antumul fuqara ilallah. Wahai sekalian manusia, kalian adalah orang yang fakir, ini butuh pada Allah Subhanahu wa taala. Dan seperti hal ini, maka keutamaan yang akan diraih bagi orang yang menghadiri majelis ilmu tentu dia akan menginginkannya. Apabila engkau melihat keadaanmu, maka tentu engkau akan menginginkan dari keutamaan yang Allah Subhanahu wa taala janjikan pada antum sekalian. Ayuhal mubarakun, qala Allah Subhanahu wa yakhluqu rabbuka ma yasha'u wa yakhtar. فالله سبحانه يختار من الأزمنة والأمكنة ما يشاء ويفضلها بما يشاء ويخصها بما يشاء سبحانه. ومن ذلك هذا الشهر الذي هو قريب مجيئه وضيف عزيز مبارك، ألا وهو شهر رمضان. فالله عز وجل خص هذا الشهر بخصائص عظيمة. من تلك الخصائص أن الله عز وجل أنزل فيه القرآن. قال سبحانه شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فهذا الشهر العظيم الذي قد حصل فيه من الله الفضل العظيم، وهو القرآن الكريم الذي اشتمل على بيان المصالح الدينية والدنيوية، واشتمل على تبيين الحق بأوضح بيان، واشتمل على الفرقان بين الحق والباطل وبين الهدى والضلال وبين أهل السعادة وأهل الشقاوة. Kemudian beliau menyebutkan firman Allah Subhanahu wa taala, wa yahluqu rabbuka ma yasha wa yakhtar. Allah Subhanahu wa taala menciptakan apa yang Dia kehendaki dan Allah Subhanahu wa taala memilihnya. Allah Subhanahu wa taala memilih kepada waktu-waktu, dan Allah Subhanahu wa taala memilih pada tempat-tempat, dan Allah Subhanahu wa taala mengutamakannya dengan apa yang Dia kehendaki, dan Allah Subhanahu wa taala mengkhususkannya dengan apa yang Dia kehendaki. Maka di antara apa yang Allah Subhanahu wa taala khususkan, utamakan dari waktu adalah bulan yang akan dekat datangnya kepada kita sekalian, dan tamu yang agung yang akan datang pada kita sekalian. Ketahuilah bahwasanya itu adalah bulan Ramadan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengkhususkan
bulan Ramadan di antara bulan-bulan yang lainnya dengan diturunkan di dalamnya Al-Qur'an Al-Karim. Di dalamnya kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Bulan Ramadan adalah bulan yang diturunkan di dalamnya Al-Qur'an sebagai petunjuk bagi manusia, wa bayyinat, dan sebagai bukti, sebagai penjelas, minal huda, dari petunjuk, dan juga wal furqan, itu sebagai pembeda antara kebenaran dan kebatilan. Maka bulan yang agung ini yang sungguh telah terdapat dalamnya dari Allah Subhanahu wa taala keutamaan yang agung, keutamaan yang besar, yaitu adalah Al-Qur'an Al-Karim. Terdapat dalam Al-Qur'an Al-Karim yaitu masalih, yaitu kemaslahatan. Didapat dalam Al-Qur'an Al-Karim yaitu hidayah, kemaslahatan bagi perkara agama dan juga kemaslahatan untuk perkara duniawiyah, yang Al-Qur'an Al-Karim menjelaskan dengan menjelaskan kebenaran dengan sejelas-jelasnya. Dan Al-Qur'an Al-Karim sebagai Al-Furqan, yaitu pembeda di antara kebaikan dan juga kebatilan. Dan juga Al-Qur'an Al-Karim sebagai pembeda antara petunjuk dan kesesatan. Dan juga Al-Qur'an Al-Karim itu sebagai tanda keberuntungan seorang hamba dan juga tanda kesengsaraan seorang hamba. فهذا الشهر هو شهر القرآن، فلذا على المسلم أن يجدد العهد بالقرآن وأن يكثر من تلاوته وتدبره وتعقله والتخلق بأخلاقه والامتثال بأوامره والانتهاء عن نواهيه، وأن يكون ذلك دأبا له في بقية عمره ليسعد في دنياه وأخراه وينال الثواب الجزيل من ربه. Kemudian selayaknya bagi seorang muslim pada bulan ini, yaitu karena bulan Ramadan adalah bulan Al-Qur'an, selayaknya bagi seorang muslim pada bulan ini untuk memperbarui pengetahuannya terhadap Al-Qur'an, memperbarui keadaannya terhadap Al-Qur'an, dan hendaknya dia memperbanyak di dalam bulan Ramadan untuk membacanya, supaya dia memperbanyak menadaburinya, untuk mengetahui, memahami maknanya. Kemudian dia juga berakhlak dengan akhlak yang terdapat dalam Al-Qur'an. Kemudian juga dia melaksanakan perintah-perintahnya, perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang terdapat dalam Al-Qur'an, dan juga dia menjauhi atau meninggalkan dari apa yang Allah Subhanahu wa taala melarang darinya, dan juga supaya menjadikan ini adalah merupakan kebiasaannya pada sisa-sisa umurnya, supaya dia mendapat keberuntungan, supaya dia mendapatkan keberuntungan di dunianya dan juga di akhiratnya, supaya dia mendapatkan pahala yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. وليكثر من قراءة القرآن في هذا الشهر، فلإكثار قراءة القرآن في هذا الشهر مزية خاصة، ولذا كان جبريل عليه السلام ينزل في كل ليلة ليدارس نبينا صلى الله عليه وسلم القرآن في كل عام مرة. فلما كان العام الذي توفي فيه نبينا صلى الله عليه وسلم دارسه القرآن مرتين. انظر أن هذا الشهر خص بهذه المزية، أن ينزل جبريل عليه السلام إلى نبينا صلى الله عليه وسلم فيتدارس القرآن في كل ليلة. Maka hendaknya seorang memperbanyak di dalam baca Al-Qur'an pada bulan ini, pada bulan Ramadan,
yang Allah Subhanahu wa taala menurunkan dalamnya Al-Qur'an. Ini merupakan keistimewaan yang khusus. Oleh karenanya Jibril alaihissalam beliau turun dari langit untuk melakukan mudarasah, untuk melakukan murajaah, mendengarkan bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan pada setiap tahunnya satu kali. Dan tatkala di tahun yang Rasulullah SAW wafat di dalamnya, maka Jibril alaihissalam turun 2 kali sebagai penekanan dan penguatan bahwasanya Rasulullah SAW akan menyempurnakan dari syariat ini, kemudian beliau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka lihatlah bulan ini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengkhususkan di dalamnya, yaitu adalah keutamaan dari Al-Quran, yaitu turunnya Jibril kepada Rasulullah SAW untuk memurajaai atau mudarasah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولقد كان السلف يكثرون من قراءة القرآن في هذا الشهر العظيم. كان الزهري إذا دخل رمضان يقول: إنما هو تلاوة القرآن وإطعام الطعام. هذا الشهر شهر قراءة القرآن وشهر إطعام الطعام. وكان مالك رحمه الله إذا دخل رمضان ترك قراءة الحديث ومجالس العلم وأقبل على قراءة القرآن من المصحف. وكان قتادة رحمه الله يختم القرآن في كل 7 ليال دائما طيلة العام، يختم القرآن في كل 7 ليال، فإذا جاء رمضان ختمه في 3، فإذا أقبلت العشر ختمه في كل ليلة. Kemudian beliau menyebutkan sungguh dahulu generasi salaf as-saleh mereka memperbanyak di dalam baca Al-Quran di bulan Ramadan, di dalam solat maupun di luar solat. Dahulu Imam Az-Zuhri rahimahullah ta'ala, apabila beliau masuk di bulan Ramadan, maka beliau mengatakan sungguhnya yaitu bulan Ramadan adalah digunakan untuk membaca Al-Quran dan juga untuk memberikan makanan. Di bulan Ramadan adalah untuk membaca Al-Quran dan untuk memberikan makanan. Dan dahulu Imam Malik rahimahullah ta'ala, apabila beliau masuk bulan Ramadan, maka beliau meninggalkan membacakan hadis pada para muridnya dan meninggalkan majelis ilmu. Kemudian beliau memfokuskan dirinya di dalam baca Al-Quran, yaitu dari mushaf. Dan juga Imam Qatadah rahimahullah ta'ala, beliau menghatamkan Al-Quran pada setiap 7 malam, dan ini senantiasa beliau lakukan. Adapun di bulan Ramadan beliau menghatamkannya pada 3 malam. Dan apabila datang itu 10 hari yang terakhir, maka beliau hatamkan pada setiap malamnya. Dan juga dahulu Imam Ibrahim An-Nakhai rahimahullah ta'ala, beliau menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan, beliau menghatamkannya pada setiap 3 malam. Kemudian apabila datang 10 hari malam yang terakhir, beliau menghatamkannya di setiap 2 malamnya. Dan dahulu Aswad Ibnu Yazid, beliau membaca Al-Quran semuanya pada 2 malam, pada semua bulan-bulan yang ada. ولقد تنوعت الأدلة من الكتاب والسنة في فضل تلاوة القرآن، فالله عز وجل أمر بتلاوة كتابه وبين أن هذا هو دأب الصالحين، فقال سبحانه في كتابه: إن الذين يتلون كتاب الله
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Kemudian dan sungguh dalil-dalil banyak sekali menunjukkan di dalam Alkitab, di dalam Al-Quran dan As-Sunnah, di dalam keutamaan membaca Al-Quran Al-Karim. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan untuk membaca kitabnya dan menjelaskan bahwasanya yang demikian itu adalah merupakan da'bus salihin. Membaca Al-Quran adalah merupakan kebiasaan orang-orang saleh. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan, innal ladzina yatluna kitaballah, sungguhnya orang-orang yang mereka membaca kitab Allah, membaca Al-Quran, wa aqamus shalah, dan mereka menegakkan salat, wa anfaqu mimma razaqnahum, kemudian mereka menginfakkan terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan rezeki pada mereka, sirran wa alaniyah, dalam keadaan tersembunyi maupun dalam keadaan terang-terang. Yarjuna tijaratan la tabur, mereka mengharapkan perdagangan yang tidak akan rugi di dalamnya. Liyuwaffiyahum ujurahum, supaya Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan pahala mereka. Wa yazidahum min fadlih, kemudian supaya Allah Subhanahu wa taala menambahkan pada mereka dari karunia-Nya. Innahu ghafurun syakur, dan sungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha mensyukuri, sebagaimana disebutkan dalam surat Fatir ayat 29 dan 30. وجاء عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: من قرأ حرفا من كتاب الله فله بكل حرف حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، ما أعظمه من فضل. آيات القرآن الكريم تزيد على 206,000، وكل آية تحتوي على كذا من الأحرف، فتفكر في هذا الفضل العظيم. كل حرف بحسنة، والحسنة بعشر أمثالها، فألف لام ميم 30 حسنة، والله يضاعف لمن يشاء. وهكذا جاء عن أبي أمامة رضي الله عنه أن نبينا صلى الله عليه وسلم قال: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه في ذلك اليوم العصيب العظيم، يوم الفزع الأكبر، يوم الحسرة، يوم الندامة. وإذا بالقرآن يأتي شفيعا لأصحابه، وهو شافع مشفع وماحل مصدق، كما جاء عن نبينا صلى الله عليه وسلم: شافع تقبل شفاعته وخصم مجادل عن صاحبه. فهي فضيلة عظيمة، فلذلك ينبغي لك أن تقبل على قراءة القرآن في كل عامك، وأن تكثر من ذلك في شهر رمضان، شهر القرآن. فقراءة القرآن خير وأجر وبركة وشفاعة في كل وقت،
وفي رمضان أعظم وأعظم. جاء عن ابن عباس في الصحيحين عن نبينا قال كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أجود الناس. هذه صفته صلى الله عليه وسلم، كان أجود الناس طيلة عمره. قال وكان أجود ما يكون في رمضان، يزداد في الخير حين يلقاه جبريل عليه السلام في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. Kemudian beliau menyebutkan hadis Abdullah bin Mas'ud, hadis sahih yang disahihkan oleh Al-Albani, bahwasanya Nabi alaihi salatu wasallam bersabda, "Man qara'a harfan min kitabillah," barang siapa yang baca satu huruf dari kitab Allah Subhanahu wa taala, "falahu bi kulli harfin hasanah," maka baginya pada setiap huruf ini adalah satu kebaikan. Wal hasan bi asri amthaliha, dan satu kebaikan akan dilipatkan 10 kali. Kemudian beliau mengatakan, la aqul alif lam harfun, tidaklah aku mengatakan alif lam mim itu harfun, akan tapi alifun harfun, akan tapi huruf alif itu adalah satu huruf, walam itu adalah satu huruf, wa mim dan huruf mim itu adalah satu huruf. Dan ini merupakan keutamaan yang sangat agung. Maka ingatlah akan keutamaan yang sangat agung ini. Ketika seorang membutuhkan amal-amal kebaikan yang dia lakukan di dunia, apabila kita mengingat bahwasanya ayat yang terdapat di dalam Al-Quran itu sebanyak, atau huruf-huruf yang terdapat dalam Al-Quran atau ayat yang terdapat dalam Al-Quran itu adalah 6.200-an ini ayat. Kemudian dan juga beliau menyebutkan hadis dari Abi Umamah radhiyallahu ta'ala anhu, bahasanya Nabi alaihi salatu wasallam mengatakan, Iqra'ul Qur'an, bacalah Al-Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, maka sungguhnya dia akan datang pada hari kiamat, syafi'an li ashabih, itu akan memberikan syafaat ya kepada pelakunya, ini orang yang selalu ya bersama Al-Quran. Di hari yang seorang itu sangat membutuhkan pertolongan, di hari yang seorang itu akan menyesal, di hari seorang itu akan berharap kebaikan yang dia pernah lakukan untuk menolongnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka Al-Quran adalah syafi', itu adalah pemberi syafaat yang diterima, dan syafaatnya akan diterima apabila dia termasuk ahlinya, apabila dia termasuk orang yang selalu bersama Al-Quran. Dan juga beliau sebutkan, atau wa khosmun mujadil, atau bahkan nantinya Al-Quran akan mendebatnya, akan menghujainya, dikarenakan dulu dia adalah orang yang meninggalkan Al-Quran, atau dia menolak dari apa yang dinasihatkan yang terdapat dalam Al-Quran. Maka membaca Al-Quran adalah merupakan kebaikan dan merupakan pahala dan merupakan keberkahan di dalam setiap waktu, pada setiap waktu. Terlebih lagi apabila itu di bulan Ramadan, maka keutamaan yang terdapat di dalamnya lebih agung dan lebih besar di dalamnya. Kemudian beliau menyebutkan hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Beliau menyebutkan dahulu Rasulullah SAW itu adalah ajwadan nas, itu adalah manusia yang paling pemurah. Yani selama umur beliau, ya selama kehidupan beliau alaihi salatu wasallam, beliau adalah seorang yang paling pemurah. Dan beliau lebih pemurah lagi itu apabila masuk di dalam bulan Ramadan. Ketika Jibril alaihissalam mendatangi beliau alaihi salatu wassalam pada setiap malam dari bulan Ramadan, kemudian melakukan mudarosah, melakukan murojaah terhadap Al-Quran, maka
sungguh Rasulullah SAW adalah orang yang paling dermawan, orang yang paling pemurah untuk melakukan kebaikan seperti angin yang berhembus. فالسعيد حقا من أحب القرآن وأقبل عليه تعلما وتعليما وتلاوة وعملا ودعا إليه، فكل أحوال من أقبل على القرآن جليلة. في الصحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: مثل الذي يقرأ القرآن كالأترجة طعمها طيب وريحها طيب. هذا مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كالأترجة، فريحها طيب وطعمها طيب، فهو مؤمن ويقرأ القرآن، خيران. قال: والذي لا يقرأ القرآن، مؤمن لكنه لا يقرأ القرآن. قال: والذي لا يقرأ القرآن كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها. طعمها طيب لكن لا ريح لها. ثم قال نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ومثل الفاجر المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. هذا مثل المنافق يقرأ القرآن لكنه منافق، فمثله كالريحانة لها ريح طيب لكن طعمها مر. ثم قال نبينا صلى الله عليه وسلم: ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها. فانظر حالك، أتريد أن تكون ممن مثل بالأترجة فتكون من أهل الإيمان الذين يقبلون على قراءة القرآن، أو أنك تريد أن تكون كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها فتكون ممن لا يقبل على قراءة القرآن؟ فاختر لنفسك. ولا شك أن الجميع يرغب أن يكون كالأترجة من أهل الإيمان الذين يقبلون على قراءة القرآن. Kemudian maka keberuntungan bagi orang yang mencintai Al-Quran dan memfokuskan dirinya dalam mempelajarinya dan memfokuskan dirinya dalam mengajarkannya, dalam membacanya, dalam mencurahkan perhatiannya, dalam mengamalkan terhadap apa yang dia telah pelajari darinya, dan juga mendakwahkan apa saja yang dia telah mempelajarinya. Maka ini merupakan keberuntungan yang akan diperoleh bagi siapa yang mencintai Al-Quran. Dan lebih lagi, itu keberuntungan di dunia dan di akhirat. Dan celakalah keharuman bagi orang yang diharamkan akan yang demikian itu, diharamkan dari kebaikan, kemudian dihalangi dari mendapatkan cahaya yang terdapat dalam Al-Quran. Telah tetap dari sahabat Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhu dalam riwayat Imam Bukhari dan Muslim bahwasanya Nabi alaihi salatu wasallam beliau bersabda: "Mathalul ladzi yaqra'ul Qur'an", permisalan orang yang baca Al-Qur'an, kal utrujah, seperti buah utrujah, ta'muha thayyib, rasanya lezat, rasanya enak, warihuha thayyib, dan juga baunya thayyib, baunya wangi atau baunya sedap. Walladzi la yaqra'ul Qur'an, adapun mukmin yang dia tidak membaca Al-Qur'an, katamrah, itu seperti buah tamr atau kurma, rasanya thayyib, rasanya enak, akan tapi tidak ada baunya. Dan permisalan orang fajir atau orang munafik
yang dia membaca Al-Quran, seperti raihanah, buah raihanah, rihuha thayyib, rasanya lezat akan tapi, atau baunya lezat akan tapi rasanya pahit. Dan permisalan seorang fajir yang dia tidak membaca Al-Quran, maka seperti hamdalah, ta'muha murun, itu rasanya pahit dan tidak ada baunya. Maka lihatlah engkau dari keadaan-keadaan ini. Apakah engkau menginginkan bahwasanya engkau seperti yaitu udrujah, itu mendapatkan keutamaan, itu bahwasanya seorang yang membaca Al-Quran itu seperti mendapatkan buah utrujah, yaitu yang rasanya lezat dan juga baunya wangi. Ataukah engkau menghendaki bahwasanya engkau mendapatkan tamr atau mendapatkan kurma, maka pilihlah ya sesuai dengan apa yang engkau kehendaki. Dan tidak diragukan bahwasanya semua dari kita menginginkan untuk mendapatkan seperti kita mendapatkan buah utrujah, itu lezat rasanya dan baunya sedap. وليسعى المسلم إلى حفظ القرآن أو حفظ ما تيسر منه، حفظ القرآن أو حفظ ما تيسر منه. وحفظ القرآن ميسر، وكل أمر من أمور القرآن ميسر، ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. قال الإمام السعدي رحمه الله: يسرنا وسهلنا القرآن للذكر، سهلنا ألفاظه للحفظ والأداء، ومعانيه للفهم والتفسير، فكل أمر ميسر. فحامل القرآن وقارئ القرآن يرفعه الله في الدنيا والآخرة، ولذلك أدلة كثيرة. من ذلك ما رواه الإمام مسلم رحمه الله في صحيحه أن نافع بن عبد الحارث لقي عمر بن الخطاب بعسفان في منطقة من مناطق المدينة. قال: وكان عمر استعمله على مكة، جعل نافعا على أهل مكة، واليا على أهل مكة. فلما رآه في هذا المكان قال له: من استخلفت على أهل الوادي؟ من تركت واليا يخلفك على أهل مكة؟ فقال عبد الرحمن، فقال نافع بن عبد الحارث: ابن أبزة، خلفت واستخلفت ابن أبزة. فقال عمر رضي الله عنه: ومن ابن أبزة؟ من هذا ابن أبزة؟ فقال نافع: مولا من الموالي، مولا من الموالي. فقال عمر رضي الله عنه: أستخلفت عليهم مولا؟ جعلت واليا على أهل مكة مولا من الموالي؟ فقال نافع رحمه الله: إنه قارئ لكتاب الله عالم بالفرائض قاض. إنه قارئ لكلام الله لكتاب الله. فقال عمر رضي الله عنه: أما إن نبيكم صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. في القرآن رفعة، وحمله رفعة في الدنيا وفي الأخرى. Kemudian, dan hendaklah seorang muslim berusaha mencurahkan perhatiannya di dalam menghafal Al-Quran, baik secara keseluruhan ataupun apa yang mudah baginya. Dan hendaknya dia mentadaburi dari makna-maknanya. Dan keutamaan dalam hal ini adalah sangatlah banyak.
Karena hifdzul Quran muyassar, itu menghafal Al-Quran adalah muyassar, itu dimudahkan. Karenanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walaqad yassarnal Qur'an lidzikr, fahal mim mudzakir." Dan sungguh kami telah mudahkan Al-Quran sebagai peringatan. Fahal mim mudzakir, adakah orang yang mengambil peringatan darinya? Dikatakan oleh Sa'di rahimahullah taala, yassarna itu adalah sahalna. Itu kami telah mudahkan Al-Quran di lafaz-lafaznya, itu untuk dihafal dan untuk ditunaikan, itu diucapkan ya dengan benar. Dan juga kami telah mudahkan Al-Quran, yaitu maknanya, makna-maknanya yaitu untuk dipahami dan juga untuk ditadaburi. Maka ya hendaknya kita memiliki perhatian ya di dalam menghafal Al-Quran, atau apa yang mudah bagi seorang untuk ya menghafalnya, baik secara keseluruhan ataupun yang mudah baginya. Kemudian beliau menyebutkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, bahwasanya Nafi' ibn Abdul Harith, salah seorang perawi, beliau bertemu dengan Umar bin Khattab di Usfan. Usfan itu adalah nama salah satu tempat. Nafi' bin Abdul Haris bertemu dengan Umar bin Khattab, ketika itu adalah khalifah Amirul Mukminin Umar bin Khattab di Usfan, di arah Madinah. Kemudian beliau yaitu Umar yang mempekerjakannya di kota Makkah. Kemudian Umar radhiyallahu ta'ala anhu berkata kepadanya, bertanya kepada Nafi', siapakah yang engkau jadikan ganti bagi penduduk wadi? Siapakah yang menggantikanmu di penduduk wadi? Kemudian Nafi' menjawab, istahlaftu alaihim ibna Abza. Aku menggantikan untuk mereka, itu penduduk wadi adalah Ibnu Abza. Kemudian Umar bertanya kepada Nafi', siapa itu Ibnu Abza? Ya, beliau belum mengenalnya. Kemudian Nafi' menjawab, itu adalah seorang laki-laki dari budak-budak kami, itu yang dahulunya budak kemudian dimerdekakan. Kemudian Umar berkata, apakah engkau menggantikan ya penduduk di Makkah itu dengan seorang maula, itu seorang mantan budak? Kemudian Nafi' menjawab, innahu qari, sungguhnya dia adalah seorang yang hafal Al-Quran, itu seorang yang mempelajari Al-Quran, dan dia adalah juga seorang yang alim bil faraid. Dia mengetahui, itu seorang yang alim dalam ilmu faraid, itu tentang tata cara pembagian warisan. Kemudian qadin, dan juga dia adalah seorang hakim. Maka Umar radhiyallahu ta'ala mengatakan, ya, tidakkah kalian mengetahui bahwasannya sungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat bihadzal kitab, yaitu melalui Al-Quran ini, aqwaman, mengangkat dengannya suatu kaum dan merendahkan dengan Al-Quran yaitu kaum yang lainnya. Maka ketahuilah bahwasanya Al-Quran ini akan mengangkat ya seorang derajatnya di dunia, lebih-lebih derajatnya di akhirat. Wa min rif'ati hamili al-Quran annahu rafiqul malaikah, كما جاء عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، مع السفرة الكرام البررة الملائكة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران في الصحيحين. وجاء عن نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم كما في السنن يقال لصاحب القرآن اقرأ وارقى في درج الجنة ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فهذه كلها عطايا ومزايا فيها من الرفعة
لحامل القرآن، فأقبل على حفظ القرآن أو ما تيسر منه، فالأمر ميسر. استعن بالله عز وجل واسأل الله من فضله، وعند الله كل خير. Kemudian di antara keutamaan bagi orang yang memperbanyak membaca Al-Quran dan berteman bersama Al-Quran adalah dia sebagai teman dari para malaikat yang mulia. Malaikat yang mulia yang mereka senantiasa taat pada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha meriwayatkan dari Nabi alaihi salatu wasallam, "Mathalul ladzi yaqra'ul Qur'an." Permisalan orang yang baca Al-Qur'an wa huwa hafidhun lahu, dan dia menjaganya, ya, maka ma'as safaratil kiram al-bararah, maka dia akan bersama para malaikat yang mulia, para malaikat yang baik. Adapun wa man qara atau wa man yaqra wa huwa yatata'ta, ya, barang siapa yang baca sedangkan dia terbata-bata, ya, maka baginya 2 pahala. Riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Kemudian dan keutamaan yang akan diperoleh orang yang menjadi teman Al-Quran, maka akan dikatakan padanya pada hari kiamat, Iqra wartaki, yaitu bacalah kemudian naiklah, warattil kemudian tartilkanlah, ya, sebagaimana engkau telah mentartilkannya di dunia, karena sungguhnya kedudukanmu di dunia, di akhirat nanti itu adalah pada akhir ayat yang engkau membacanya. Maka lihatlah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi hamilul Quran, bagi orang yang berteman dengan Al-Quran. Maka hadapkanlah, fokuskanlah diri antum sekalian terhadap Al-Quran dan mintalah pertolongan pada Allah Subhanahu wa taala untuk memudahkan di dalam menghafalnya dan untuk memahaminya, dan mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala keutamaannya, dan di sisi Allah Subhanahu wa taala semua kebaikan. Hendaknya kita memohon pada Allah Subhanahu wa taala karunia-Nya. وليبذل جهده في تدبر معاني القرآن. قال الله عز وجل: وقد ذم من لم يكن هذا حاله أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. قال الإمام ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية: بل على قلوب أقفالها، فهي مطبقة مغلقة مؤصدة لا يخلص أي لا يصل إليها أي إلى قلوبهم شيء من معانيه. فليسعى المسلم في تدبر القرآن. وامتدح الله عز وجل المتدبر لكلامه والذي يفهم معاني كلامه ويتأثر بذلك، فقال سبحانه: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وقال سبحانه: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Kemudian hendaknya seorang muslim mencurahkan perhatian di dalam mentadaburi Al-Quran dan juga mengamalkan dengannya, karena sungguh Allah Subhanahu wa taala telah mencela suatu kaum. Allah Subhanahu wa taala berfirman
afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Tidakkah mereka menadaburi Al-Qur'an ataukah atas hati-hati mereka ada kunci-kuncinya, itu telah tertutup hatinya. Berkata Ibnu Katsir rahimahullah taala, bahkan di atas hati-hati mereka telah ada penutup, telah ada kunci-kuncinya, telah tertutup rapat sehingga tidaklah sampai kepada hati-hati mereka makna-makna dari Al-Qur'an. Na'udzubillah. Kemudian hendaknya seorang berusaha untuk mentadaburi Al-Qur'an, memiliki perhatian dalam mengetahui makna-makna yang terdapat di dalam Al-Qur'an. Kemudian lawan dari golongan yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala adalah golongan yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Golongan yang mendapat pengaruh dari Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idza sami'u ma unzila ila rasul." Maka apabila mereka mendengar apa yang diturunkan pada Rasul, tara a'yunahum tafidu minad dam. Maka engkau melihat mata-mata mereka bercucuran dengan air mata, mimma arafu minal haqq, dari apa yang mereka ketahui dari kebenaran. Kemudian mereka berkata, yaquluna rabbana, mereka berkata, wahai Rabb kami, amanna, kami beriman kepadamu, faktubna ma'asyahidin, maka tulislah kami bersama orang-orang yang menyaksikan akan kebenaran Al-Qur'an, dan termasuk orang-orang yang membenarkan kenabian Nabi Muhammad SAW. Kemudian juga sifat di antara orang-orang yang beriman, ketika mereka didengarkan padanya ayat-ayat Al-Qur'an, innamal mu'minun, sungguhnya orang-orang yang beriman, alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, apabila mereka diingatkan Allah Subhanahu wa taala maka gemetarlah hati-hati mereka. Wa idza tuliyat alaihim ayatuh, dan apabila dibacakan atas mereka ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, zadatum imana, maka iman mereka semakin bertambah kuat. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan pada Tuhan mereka berserah diri. وانظر إلى حال نبيك صلى الله عليه وعلى آله وسلم وكيف كان عاملا بكلام ربه سبحانه وتعالى متخلقا به. فلذا سأل سعد بن هشام أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها فقال أخبريني عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، كيف كان خلق النبي صلى الله عليه وسلم؟ فقالت عائشة رضي الله عنها كان خلقه القرآن. أتقرأ القرآن؟ كان خلقه القرآن. ولذلك زكاه الله عز وجل في كتابه فقال وإنك لعلى خلق عظيم. Kemudian wahai muslim, maka lihatlah ya bagaimana Rasulullah SAW terhadap Al-Quran. Beliau alaihissalatu wassalam mengamalkan apa yang terdapat dalam Al-Quran, dan supaya engkau menjadikan teladanmu Rasulullah SAW terhadap Al-Quran. Dan sungguh Sa'ad bin Hisham telah bertanya kepada Ummul Mukminin Aisyah. Faqal, kemudian dia mengatakan, ahbirini, yaitu kabarkanlah kepadaku tentang an khuluqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Aisyah radhiyallahu ta'ala mengatakan, kana khuluquhul Qur'an. Beliau itu alaihi salatu wasallam akhlaknya adalah Quran, ini sebagai penerapan dari Al-Quran. Tidakkah engkau membaca Al-Quran? Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga telah mentazkiyah bahwasanya Rasulullah SAW, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sungguhnya engkau wahai Muhammad, sungguh engkau di atas akhlak yang sangat agung. Wa min al-umur al-'azimah al-fadilah
التي ينبغي للمسلم أن يسعى إليها في شهر رمضان، تعلم القرآن وتعليمه. قال نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أفضلكم من تعلم القرآن وعلمه. وجاء عن أنس رضي الله عنه أن نبينا صلى الله عليه وسلم قال: من علم آية من كتاب الله فله ثوابها ما تليت. فضل عظيم، إذا علمت آية من كتاب الله فلك ثوابها ما تليت. Kemudian termasuk dari perkara yang agung hendaknya seorang muslim yaitu untuk mempelajari Al-Quran dan juga untuk mengajarkannya. Sebagaimana hadis Utsman radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, bersabda Rasulullah SAW, khairukum, itu sebaik-baik kalian, afdalukum, yaitu paling utama dari kalian, man ta'allama Al-Quran, itu orang yang mengamalkan Al-Quran, orang yang belajar Al-Quran, wa 'allamah, kemudian dia mengajarkannya. Dan juga disebutkan dalam hadis Anas radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man 'allama ayatan, barang siapa mengajarkan satu ayat min kitabillah, dari kitab Allah, dari Al-Quran, kana lahu thawabuha ma tuliyat, maka baginya pahalanya selama yang diajarkan ini senantiasa dibaca. Maka lihatlah keutamaan yang agung apabila engkau mengajarkan satu ayat, maka engkau akan mendapatkan keutamaan, mendapatkan pahala selama ayat yang engkau ajarkan itu dibaca. Ayyuhal mubarakun, yaqulu al-Maula jalla wa ala في سياق المنة على هذه الأمة المحمدية: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. فالقرآن شفاء للأمراض والأسقام الحسية المادية، وهو شفاء لأمراض القلوب وعلل النفوس. قال سبحانه: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Maka lihatlah ayuhal mubarakun, semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi kalian. Allah Subhanahu wa taala berkata dalam konteks memuji pada umat Muhammadiyah ini. Allah Subhanahu wa taala berkata, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa." Dan kami menurunkan dari Al-Qur'an yang itu merupakan penawar, yang itu merupakan obat, wa rahmatul lil mu'minin, dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dalam surat Isra ayat 82, wa huwa shifaa'un li amrad wal asqam. Maka ini adalah merupakan obat, penawar bagi penyakit-penyakit, baik itu penyakit hissiyah, penyakit yang bisa diraba, itu penyakit badan, dan juga merupakan penawar atau obat terhadap penyakit-penyakit hati dan juga penyakit-penyakit jiwa, dan ini adalah merupakan penyakit-penyakit dalam hawa nafsu. Allah Subhanahu wa taala juga mengatakan, ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, qad ja'atkum mau'idhatum mir rabbikum, wahai sekalian manusia, sungguh
telah datang pada kalian mau'idah, itu nasihat, wajangan dari Tuhan kalian, wasifaun lima fis sudur, dan obat terhadap apa yang terdapat di dalam dada, apa yang terdapat di dalam hati, wa huda wa rahmatul lil mu'minin, dan petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Maka kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, maka katakanlah dengan karunia Allah Subhanahu wa taala dan rahmatnya, fa bidzalika, maka dengan itu falyafrahu, maka hendaklah kalian bergembira, huwa khairum mimma yajma'un, maka itu adalah sebaik-baik dari apa yang mereka kumpulkan. وليحرص المسلم على استماع القرآن ممن يحسن تلاوته، ولك في رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أسوة حسنة. لقي النبي صلى الله عليه وسلم ابن مسعود رضي الله عنه فقال له اقرأ علي القرآن، فقال ابن مسعود أقرأ عليك وعليك أنزل؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم إني أحب أن أسمعه من غيري. فسماع القرآن من السنن النبوية. قال فافتتحت سورة النساء حتى بلغت قوله سبحانه فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم حسبك حسبك، فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وانظر إلى هذا القدر المسموع في هذا المجلس المبارك، صفحات متتابعة من كلام الله عز وجل، والنبي صلى الله عليه وسلم ينصت لقراءة ابن مسعود ويتأثر بذلك، فتنهمر دموعه صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فيقول حسبك حسبك، يكفي يكفي. وعلماؤنا رحمهم الله يفتون بأن المستمع له أجر القراءة، فمن عجز منكم ومنا عن قراءة القرآن فلا يعجز عن سماعه، إذ إن العلماء يقولون المستمع له أجر القراءة. Kemudian, dan hendaklah bersemangat seorang muslim untuk mendengarkan bacaan Al-Quran dari orang yang bagus dalam membacanya, dan cukuplah bagi antum sekalian, bagi kita sekalian teladan, yakni Rasulullah SAW ketika beliau mendengarkan Al-Quran dari selainnya, dan mendengarkan Al-Quran dari selainnya ini termasuk sunnah nabawi. Maka beliau alaihi salatu wassalam, beliau berjumpa dengan Abdullah bin Mas'ud, kemudian beliau mengatakan iqra alayya al-Quran, bacakanlah kepadaku Al-Quran, bacakanlah kepadaku ayat-ayat Al-Quran. Kemudian Abdullah bin Mas'ud menjawab, apakah aku akan membacakan pada engkau, sedangkan ya engkau adalah orang yang diturunkan padanya Al-Quran, sedangkan Al-Quran itu diturunkan padamu. Kemudian Nabi alaihissalatu wassalam menjawab, inni uhib, sungguhnya aku suka, aku senang untuk an asma'ahu min ghairi, itu aku mendengarkannya dari selainku. Kemudian membacalah Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dari awal surat An-Nisa hatta ketika beliau sampai dari perkataan Allah Subhanahu wa taala, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid, maka bagaimana keadaan orang-orang kafir apabila kami datangkan pada setiap umat itu dengan saksi, itu rasul yang telah diutus pada mereka.
Waji'na bika, dan juga kami datangkan engkau ala haula'i syahida. Kemudian apa? Akan kami datangkan melalui engkau wahai Muhammad atas mereka sebagai saksi. Kemudian qala Ibnu Mas'ud, kemudian berkatalah Abdullah Ibnu Mas'ud, faqala li, kemudian Rasulullah SAW mengatakan hasbuk hasbuk, cukup cukup. Kemudian aku menoleh, aku melihat kepada Rasulullah SAW, kemudian tiba-tiba aku melihatnya, kedua mata beliau alaihi salatu wassalam meneteskan air mata. Dan beliau alaihi salatu wassalam terpengaruh dengan bacaan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Maka ulama kita, para ulama mereka memfatwakan bahwasanya seorang pendengar, seorang yang mendengarkan bacaan Al-Quran, baginya pahala membaca. Dan keutamaan Allah Subhanahu wa taala sangatlah luas. Keutamaan Allah Subhanahu wa taala sangatlah luas. Jadi apabila engkau tidak mampu untuk membaca, maka dengarkanlah walaupun yang baca adalah orang lain. Karena seorang yang mendengarkan, maka baginya juga keutamaan dari orang yang membaca Al-Quran. وليكن بيتك عامرا بالقرآن في طيلة العام وعلى وجه الخصوص في شهر رمضان. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: لا تجعلوا بيوتكم قبورا، لا تجعلوا بيوتكم قبورا إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. فليكن بيتك عامرا بقراءة القرآن أو سماع القرآن فإن هذا أمر عظيم. Kemudian, dan hendaklah engkau jadikan rumahmu yaitu dimakmurkan dengan bacaan Al-Quran atau mendengarkan bacaan Al-Quran di setiap tahunnya, di setiap waktunya, terlebih lagi yakni di bulan Ramadan. Dan sebagaimana sabda alaihi salatu wassalam dalam hadis sahih, innal baita, dan sungguhnya rumah yang dibacakan di dalamnya Al-Quran, maka akan terhindarkan dari setan. Dan juga bahasanya Rasulullah SAW mengatakan, la taj'alu buyutakum maqabira, janganlah kalian jadikan rumah-rumah kalian seperti kuburan, karena sungguhnya setan yanfir, setan akan lari dari rumah yang dibacakan tuqra fihi suratul Baqarah, dibacakan di dalamnya surat Al-Baqarah. فيا معاشر المسلمين، أنتم مقدمون على شهر عظيم، شهر القرآن، فليكن لكل منا نصيب من كتاب الله عز وجل، نصيب من حفظه لمن استطاع، نصيب من قراءته، نصيب من سماعه، نصيب من تدبره وتفهمه وحضور مجالس الذكر التي فيها بيان معاني القرآن وأحكام القرآن. نسأل الله عز وجل أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا ونور صدورنا وشفاء أمراضنا وذهاب همومنا وغمومنا والله المستعان. Kemudian, wahai kaum muslimin, antum sekalian hendak mendatangi tamu yang agung, maka jadikan di antara dari kita bagian terhadap Al-Quran. Jadikan pada diri kita sekalian bagian untuk membacanya. Jadikan diri kita sekalian termasuk orang-orang yang menghafalnya, bagi siapa yang mampu akan yang demikian itu. Dan jadikan diri kita sekalian termasuk orang yang mendengarkan Al-Quran. Dan jadikan diri kalian atau kita sekalian bagian dari orang-orang yang menadaburi Al-Quran.
dan jadikan diri kita sekalian termasuk orang-orang yang ikut hadir dalam majelis adzikr, yaitu majelis ilmu yang menerangkan di dalamnya tentang ayat-ayat Al-Quran. Maka beliau di akhir dari muhadarah ini atau ceramah ini, beliau berdoa pada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Al-Quran penyejuk hati kita sekalian dan menjadi pelipur lara bagi kita sekalian, pelipur kesedihan bagi kita sekalian, dan juga Allah Subhanahu wa taala menjadikan cahaya bagi hati kita sekalian, menjadikan obat bagi penyakit kita sekalian dan penghilang dari kesedihan yang ada pada kita sekalian. Sebagaimana yang telah disebutkan oleh beliau, yang di akhir beliau menutup dengan doa dan beliau mengakhiri dari apa yang beliau sampaikan pada kesempatan siang hari ini. نكتفي هذا القدر. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله وسلم على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.